Seigneur, mon Dieu, avant même que le matin ne soit pleinement éveillé, avant que les sons du monde ne parviennent à mes oreilles, avant que mon esprit ne commence à se préoccuper des tâches du jour, me voici, en silence, avec le cœur nu devant toi, ne désirant qu'une seule chose, être avec toi. Père bien-aimé, en ce matin naissant, je ne viens pas dans la précipitation, je ne viens pas avec des formules toutes faites, ni avec des requêtes hâtives, je viens avec gratitude. Je viens avec le cœur rempli de reconnaissance pour le simple et puissant fait d'être en vie, d'avoir ouvert les yeux pour une nouvelle opportunité de marcher avec toi. Merci pour ce nouveau jour. Merci de ne pas avoir abandonné, de renouveler sur moi ta miséricorde, comme la brise qui souffle sans être vue, mais qui remplit l'air de vie. Aujourd'hui est un cadeau, Seigneur, un miracle quotidien que, bien souvent, je laisse passer sans le voir. Mais maintenant je m'arrête, je suspends tout, et je dis merci. Merci pour cet instant. Merci de m'avoir soutenu durant la nuit, d'avoir veillé sur mon sommeil, de m'avoir gardé dans le silence, même quand je ne m'en rendais pas compte. Tu es fidèle, même lorsque mes pensées s'éloignent de toi. Tu restes là, même lorsque ma foi chancelle, ta présence m'enveloppe. Merci Seigneur, car ta fidélité ne dépend pas de la mienne. Le jour est encore à l'aube, Seigneur, et je peux déjà sentir la vie se mouvoir autour de moi. Le chant timide des oiseaux, la lumière qui s'insinue à travers les fentes de la fenêtre, l'air frais qui caresse mon visage comme ton souffle. Tout cela me rappelle que tu es là, que même dans les détails les plus simples, tu es présent. L'univers entier témoigne de ta gloire et m'invite à ouvrir les yeux avec révérence. Père, je veux te consacrer cette journée. Avant même qu'elle ne commence vraiment, avant que mes mains ne se mettent à l'ouvrage, avant que mes pieds ne foulent les chemins de la routine, je dépose tout devant toi. Mes projets, mes inquiétudes, mes désirs, mes peurs, je les dépose à tes pieds, car je ne veux pas vivre ce jour comme un jour parmi tant d'autres. Je veux le vivre avec toi. Je veux marcher dans ta lumière, entendre ta voix dans les interlignes des événements, percevoir ton toucher dans les petites choses. Je veux t'honorer dans chaque mot, chaque pensée, chaque décision que je prendrai aujourd'hui. Seigneur, souvent je me réveille déjà pressé, déjà inquiet, déjà préoccupé par ce qui va arriver. Mais aujourd'hui, je choisis de m'arrêter. Je t'invite au commencement de ma journée, comme on invite son meilleur ami à marcher à ses côtés. Je ne veux pas te chercher seulement dans les moments difficiles. Je veux commencer ma journée en te reconnaissant. Je veux que ton nom soit le premier mot de mon cœur, que ta présence soit le premier parfum qui imprègne mon âme. Tu m'as donné cette nouvelle aurore, et avec elle une nouvelle chance de recommencer, de faire autrement, de faire davantage confiance, d'aimer mieux, d'être plus patient, plus bienveillant, plus semblable à toi. Aide-moi, Seigneur. Je ne veux pas répéter les erreurs d'hier. Je ne veux pas vivre comme quelqu'un qui se contente de survivre. Je veux vivre avec un but, en pleine conscience, guidé par ton esprit à chaque pas. Et c'est pourquoi je me livre à toi maintenant, Père. Comme un enfant qui court dans les bras de son père au réveil, je viens à toi. Et dans tes bras, je trouve la paix, je trouve le sens, je trouve le repos, avant même que le jour ne devienne lourd. Car je sais que si je commence avec toi, je peux affronter ce qui viendra. Si je m'ancre dans ta voix, aucune autre voix ne pourra me troubler. Parle-moi aujourd'hui, Seigneur, à travers ta parole, à travers les gens, à travers le silence. Parle-moi dans les décisions, les doutes, les chemins inattendus. Je veux avoir l'oreille attentive et le cœur ouvert. Je veux être sensible à ton toucher. Je veux discerner quand tu me diras « Voici le chemin, marchez-y ». Ésaïe, chapitre 30, verset 21. Seigneur, parfois je me lève avec le cœur serré, sans en connaître la raison. Une fatigue qui dépasse le corps, une inquiétude que les mots ne saisissent pas. Dans ces moments-là, comme maintenant, je te demande « Apaise mon âme, fais taire les bruits intérieurs, éloigne l'anxiété, la pression, le doute, la peur de l'avenir. Éloigne, Seigneur, toute ombre qui tente de s'abattre sur mon matin. Que ta lumière brille sur moi.
Que ta paix, qui dépasse toute compréhension, garde mon être tout entier. Philippiens chapitre 4, verset 7. Que je commence cette journée en respirant ton amour. Père, il y a des choses que je ne peux pas contrôler. Il y a des nouvelles que je préférerais ne pas entendre. Il y a des tâches qui me semblent plus grandes que mes forces. Mais je sais que je peux me reposer dans ton soin. Je peux te confier chaque détail de cette journée, car tu m'aimes plus que je ne peux le comprendre. Il n'y a rien aujourd'hui que je puisse affronter qui soit plus grand que ton pouvoir. C'est pourquoi je te remets cette journée. Et je me remets aussi, entièrement. Je sais que cette journée comportera des défis, et peut-être des larmes. Mais je sais aussi qu'il y aura ta consolation, ton étreinte, ta direction. Car tu es le Dieu qui marche avec moi. Tu es le Dieu qui n'est jamais en retard, qui n'oublie pas, qui n'abandonne pas. Et cela suffit. Cela me suffit. Seigneur, dirige mes pensées, qu'elles ne soient pas dominées par l'inquiétude ou la culpabilité. Que mon esprit soit centré sur ce qui est vrai, juste et édifiant. Philippiens chapitre 4, verset 8. Dirige mes paroles. Qu'elles soient douces, prudentes, qu'elles répandent de la vie partout où je passe. Que je parle avec douceur, que j'écoute avec compassion, que je serve avec joie. Je te consacre mon corps, mon esprit, mon âme. Je te consacre mes yeux, qu'ils voient avec pureté, mes oreilles, qu'elles entendent ce qui édifie, mes lèvres, qu'elles prononcent ce qui te plaît, mes pieds, qu'ils suivent les chemins de la justice, mes mains, qu'elles fassent le bien. Que tout en moi soit l'expression de ton amour. Et si à un moment de cette journée je m'éloigne de ta volonté, appelle-moi à revenir, Seigneur. Murmure à mon cœur. Corrige-moi avec douceur. Ne permets pas que mon cœur se durcisse. Je veux rester sensible à ta voix. Je veux terminer cette journée comme je l'ai commencée, à tes pieds. Merci pour ce nouveau jour. Merci d'être avec moi. Merci de m'aimer même dans mes jours les plus défaillants. Que ce jour te glorifie, Seigneur. Que ma vie chante ta bonté. Que chacun de mes gestes soit une prière silencieuse de louange. Je te remets cette journée, entière, sans réserve, sans exiger de garantie, avec confiance, avec foi, avec espérance, car tu es bon, et ta bonté me suffit. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai déjà offert ma journée, que je t'ai déjà remercié pour le don de la vie et pour la grâce d'un matin de plus, maintenant je me tais et je regarde à l'intérieur de moi, non pas pour me couvrir de honte, mais pour t'offrir la vérité. Cette vérité que tu connais avant même que je ne l'exprime. Car tu me sondes, tu me vois comme nul autre ne peut me voir. Tu entres dans les pièces fermées à clé de mon cœur, celles où même moi j'hésite à entrer. Et pourtant, tu ne t'éloignes pas, tu restes. C'est pourquoi aujourd'hui, dans cette prière qui naît encore à l'aurore, je veux te confesser qui je suis, ce que je porte, ce que je cache. Je veux te parler sans masque, sans jolis mots, sans tentative de paraître meilleur. Car je sais qu'en ta présence, je n'ai pas besoin de faire semblant. Tu n'es pas impressionné par les apparences. Tu es touché par la vérité. Et c'est cette vérité que je te remets maintenant. Seigneur, je reconnais que j'ai péché, non seulement dans mes grandes fautes visibles, mais aussi dans ces détails quotidiens que beaucoup ignorent et que moi-même je tente de nier, dans les attitudes irréfléchies, dans les pensées que je n'ai pas retenues, dans les jugements silencieux, dans les gestes que je n'ai pas faits alors que j'aurais pu tendre la main, dans les moments où je me suis tu quand j'aurais dû parler, et surtout, dans ceux où j'ai parlé alors que j'aurais dû me taire. Je confesse qu'il y a de l'orgueil en moi, un orgueil que je déguise en justice, en opinion, en raison. Mais je sais que cet orgueil me sépare souvent de toi, m'éloigne des autres et endurcit mon cœur. Pardonne-moi, Père. Je ne veux plus vivre en cachant des épines sous de belles feuilles vertes. Je ne veux plus justifier ce que je sais être mal. Je confesse que je n'ai pas toujours marché dans l'intégrité, qu'il y a eu des moments où j'ai choisi le chemin le plus facile, même s'il n'était pas le bon, où j'ai usé de paroles pour plaire aux hommes, mais oublié de t'honorer par elles, où je me suis davantage soucié de mon image que de mon caractère, où j'ai cherché à être accepté par beaucoup, et dans cela, je me suis éloigné de ton regard. Je confesse aussi, Seigneur,
que j'ai blessé ceux que j'aime, par impatience, par indifférence, par froideur, que souvent, sans le vouloir, ou parfois même volontairement, j'ai fait porter à d'autres le poids de mes frustrations. Et aujourd'hui, je porte ces fautes comme des cicatrices invisibles sur l'âme. Mais aujourd'hui, je viens à toi comme quelqu'un qui est fatigué d'essayer de tout réparer seul. Comme quelqu'un qui reconnaît « j'ai besoin de toi », profondément, désespérément. Père, j'ai péché. Et même quand j'ai voulu me justifier, quelque chose en moi savait « cela ne te plaît pas ». Comme David, je dis « contre toi seul j'ai péché, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux ». Psaume 51, verset 4. Peu importe combien je tente de me cacher derrière de bonnes intentions, si mon cœur est loin, tout perd son sens. Et c'est pourquoi je te demande, purifie-moi, non seulement extérieurement mais en profondeur. Lave-moi entièrement. Sonde les endroits où j'ai caché des douleurs, des souvenirs, des fautes non confessées, des pactes faits avec l'apitoiement. Entre dans les couloirs sombres de mon âme et allume ta lumière. Ôte de moi tout ce qui empêche ta présence de circuler librement. Seigneur, combien de fois ai-je essayé de changer par mes propres forces et j'ai échoué. Je me suis promis de faire autrement, de prendre de nouvelles décisions, d'être plus maître de moi, plus équilibré. Et pourtant, j'ai échoué à nouveau. Je suis tombé. Je me suis découragé. J'ai été déçu de moi-même. Et dans le silence, je me suis senti indigne même de t'appeler. Mais même dans ce silence, tu étais là. Même dans mes déserts, tu m'entourais. Aujourd'hui, Seigneur, je ne te demande plus de force pour m'améliorer par moi-même. Je te demande ton esprit, ton toucher, ta transformation, car toi seul peux rendre toute chose nouvelle. Toi seul as le pouvoir de transformer un cœur de pierre en cœur de chair. Toi seul peux restaurer ce que j'ai détruit, guérir ce que j'ai rendu malade, reconstruire ce que mes mauvais choix ont brisé. Je ne veux pas seulement le pardon, je veux la transformation. Je ne veux pas seulement un soulagement passager de ma culpabilité, je veux un cœur nouveau, un esprit renouvelé en moi. Comme dit ta parole, ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, verset 10. J'ai besoin de ce renouveau, de cette purification profonde. J'ai besoin de toi, plus que de l'air, plus que de la raison, plus que du succès. Et oui, Seigneur, je te confesse aussi les moments où j'ai douté, où j'ai murmuré, où j'ai remis en question ta volonté, comme si moi, créature fragile, pouvais mieux savoir que le Créateur. Je te confesse les fois où j'ai pleuré non pas de douleur, mais d'incrédulité, où je me suis révolté en silence, où j'ai endurci mon cœur et dit « Je n'en peux plus. Pardon, Père. » Car malgré cela, jamais tu ne m'as abandonné. Et même si mon repentir aujourd'hui est teinté de douleur et de honte, je sais que ta miséricorde est plus grande que tout cela. Je sais que ton amour m'appelle à revenir. Je sais que ton Fils a déjà payé le prix que je ne pourrai jamais payer. Et cela me donne de l'espoir. Cela me donne le courage de m'approcher de ton trône. Non comme quelqu'un qui mérite, mais comme quelqu'un qui a été trouvé. Quel réconfort de savoir que le sang de Jésus parle encore, qu'il purifie encore, qu'il libère encore, qu'il réconcilie encore. Quel réconfort de savoir que la croix est toujours debout, que le voile a été déchiré, que je peux me jeter devant toi en toute liberté. Et même si j'ai failli tant de fois, tu m'accueilles les bras ouverts, comme le père de la parabole, courant vers le fils qui revient. Aujourd'hui je reviens, Seigneur. Je reviens non seulement avec des mots, mais avec un cœur brisé. Je reviens en disant, j'ai péché contre toi et je ne suis pas digne. Mais malgré tout, je veux revenir. Je veux m'asseoir de nouveau à la table. Je veux entendre ta voix. Je veux être restauré, renouvelé, recréé. Aide-moi aussi à me pardonner, Père. Car parfois, même en sachant que tu m'as pardonné, je continue à m'accuser, à me punir, à me voir avec les yeux du passé. Apprends-moi à accepter ton pardon, à vivre comme quelqu'un de racheté, à marcher comme quelqu'un lavé par ton amour. Seigneur, en ce matin, je te remets ce que je suis, avec mes fautes, mes chutes, mes doutes, mes blessures, mais aussi avec foi. Foi que tu es en train de faire quelque chose de nouveau.
Foi que je ne suis pas défini par mes erreurs, mais par la grâce qui m'a sauvé. Foi qu'il y a encore du temps, qu'il y a encore un nouveau départ, qu'il y a encore un but pour moi. Apprends-moi à dépendre de toi, comme le sarment dépend de la vigne. Apprends-moi à demeurer, même quand je me sens faible. Car ta grâce s'accomplit dans la faiblesse. Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. Et c'est sur elle que je m'appuie, par elle que je respire. Je me livre entièrement à toi, Seigneur, et je te supplie, renouvelle-moi, purifie-moi, touche les zones les plus profondes de mon âme, délie mes chaînes, libère-moi des anciens schémas, que mon repentir aujourd'hui soit sincère, complet, sans réserve. Que ce matin marque un tournant, un nouveau temps, un autel sur lequel je laisse tout ce qui m'empêchait de te suivre de tout cœur. Reçois, Seigneur, ma confession, et transforme mes cendres en louanges, ma culpabilité en gratitude, mon désert en jardin, mon erreur en témoignage, mon passé en rédemption. Au nom de Jésus, mon Sauveur, mon Rédempteur, mon agneau. Amen. Seigneur, mon Dieu, après t'avoir offert ce nouveau jour, et après avoir ouvert mon âme dans un repentir sincère, je viens maintenant te supplier, non pas comme celui qui exige, mais comme celui qui fait confiance, comme celui qui te connaît et sait que tu es un Père bon, attentif et présent, comme celui qui sait qu'aucune supplication sincère ne se perd dans le ciel. Je sais que tu entends, je sais que tu réponds. Et c'est pour cela que je me tiens une fois de plus devant toi, dans un esprit d'humilité, pour crier « Conduis-moi, protège-moi, apprends-moi à marcher selon ta volonté. » Seigneur, je ne sais pas ce que cette journée me réserve. Je ne sais pas ce qui m'attend dehors, ni ce qui peut se lever contre moi. Mais je sais une chose. Si tu marches devant moi, je n'aurai pas peur. Si ta main est sur moi, même si je traverse des chemins incertains, je serai en sécurité. C'est pourquoi je te demande, avec toute la sincérité de mon être, marche avec moi aujourd'hui. Précède-moi comme le berger qui conduit son troupeau avec soin. Sois mon bouclier, mon arrière-garde, mon ombre à ma droite. Garde-moi, Seigneur, des dangers visibles et invisibles. Délivre-moi des accidents, des pièges, des embûches préparées dans le silence. Ferme les portes qui ne viennent pas de toi, et ouvre en grand celle que ta main a ouverte. Protège mon esprit contre la confusion, contre les mensonges subtils, contre l'anxiété insidieuse. Protège mon cœur de la tromperie, de l'amertume, de l'orgueil, de la dureté. Protège mon corps de toute maladie, de tout mal qui voudrait m'affaiblir. Que ton sang soit le sceau sur moi et sur les miens. Garde aussi, Seigneur, ma maison, chaque personne qui vit avec moi, chaque vie qui partage mon foyer. Que ta protection enveloppe ma famille comme une muraille invisible, mais incassable. Garde-les lorsqu'ils sortent, garde-les lorsqu'ils rentrent. Délivre-nous de la violence, des dangers urbains, des accidents, des distractions fatales. Place des anges à nos portes, Seigneur. Que aucune flèche de l'ennemi ne franchisse nos murs. Que chaque recoin de ma maison soit territoire consacré à ton nom. Et maintenant, Seigneur, je te demande quelque chose d'encore plus essentiel que la protection physique. Je te demande la sagesse. La sagesse qui vient d'en haut, pure, paisible, pleine de bons fruits. Jacques chapitre 3, verset 17. Cette sagesse qu'on ne peut acheter avec de l'argent, ni obtenir avec des diplômes, ni apprendre seulement dans les livres, mais qui descend lorsque le cœur s'humilie et crie vers toi. C'est cette sagesse que je veux, Père. Sagesse pour savoir quoi faire quand je ne sais pas. Sagesse pour ne pas réagir par impulsivité. Sagesse pour choisir le silence quand il est plus noble que les mots. Donne-moi la sagesse pour accomplir le travail qui m'attend, pour répondre avec patience quand je serai provoqué, pour agir avec diligence même si personne ne me regarde, pour ne pas me décourager face aux tâches difficiles, ni négliger les plus simples, que je ne travaille pas seulement par devoir, mais comme quelqu'un qui te sert. Que mon lieu de travail devienne un champ missionnaire silencieux, où ma conduite parle plus fort que mes arguments, où mon intégrité révèle ta présence. Seigneur, délivre-moi de la distraction, délivre-moi de la médiocrité, délivre-moi de l'orgueil professionnel,
Que je ne dépende pas de la reconnaissance humaine pour me sentir utile. Que je ne me perde pas dans les vanités, les objectifs vides ou les comparaisons insensées. Que je n'oublie jamais, jamais, que ma subsistance vient de toi. Et que chaque talent, chaque compétence, chaque porte ouverte est un don de ta main. Apprends-moi à honorer ce don avec effort, dévouement et excellence. Que tout ce que je ferai aujourd'hui te glorifie. Je te supplie aussi de me donner la sagesse dans mes relations humaines, avec mes collègues, avec ma famille, avec les inconnus, avec ceux qui m'aiment et avec ceux qui, peut-être, ne me supportent pas. Seigneur, aide-moi à être aimable, même quand je ne le suis pas en retour. À être juste, même quand il serait plus facile de me taire. À être vrai, mais avec douceur. À défendre ce qui est juste, mais avec respect. Donne-moi des yeux compatissants. Donne-moi des paroles pleines de grâce. Donne-moi des oreilles attentives à ce qui n'est pas dit, à ce qui se cache derrière les silences et les regards tendus. Père, je te demande aussi la direction. Une direction claire, sans confusion, sans voix mêlée, sans doute prolongée. Une direction pour les décisions que je devrais prendre aujourd'hui, grandes ou petites. Une direction pour les chemins qui s'ouvriront devant moi. Une direction pour savoir quand dire oui et quand dire non. Quand agir par la foi et quand attendre avec patience. Montre-moi la bonne route, Seigneur. Et si jamais je me perds, que ton esprit me corrige avec amour et me ramène au centre de ta volonté. Dirige aussi mes paroles, Seigneur, que je ne parle pas trop, que je ne blesse pas avec ma langue, que je sache quand bâtir, quand consoler, quand avertir, quand simplement me taire. Prends ma bouche sous ton contrôle, qu'elle soit un instrument de vie, qu'elle ne soit pas souillée par des commérages, des ironies, des jugements ou des paroles vaines. Que ma communication soit pure, vraie, remplie de grâce. Que mes paroles soient aujourd'hui des semences bénies, semées dans des cœurs assoiffés. Quant à mes émotions, Seigneur, je te demande l'équilibre, la maîtrise de soi, la sérénité, car souvent, je me laisse entraîner par les impulsions, la colère, la frustration, la peur. Mais aujourd'hui, en ce jour que je t'ai consacré, je veux vivre au-dessus de tout cela. Je veux marcher selon l'esprit et non selon les émotions. Je veux réagir comme quelqu'un qui te connaît. Je veux qu'on me reconnaisse non par ma précipitation, mais par ma paix, non par mon agitation, mais par ma douceur. Si une adversité surgit aujourd'hui, Seigneur, et peut-être qu'elle surgira, qu'elle ne m'arrache pas du centre, qu'elle ne vole pas ma foi, ma paix, ma posture, que je ne rende pas le mal pour le mal, ni la froideur pour la froideur, que je sois un pont et non un mur, que je sois une réponse et non du bruit, que je sois un équilibre au milieu du chaos, que je sois lumière même lorsque l'environnement est sombre. Que ta présence déborde en moi au point que je réagisse de manière surnaturelle, inattendue, différente du monde. Seigneur, je sais que je ne saurai pas toujours quoi faire. Je ne verrai pas toujours le pas suivant. Je n'aurai pas toujours des certitudes. Mais même dans ces moments-là, que mon âme reste ancrée en toi. Que sans voir, je fasse confiance. Que sans comprendre, j'obéisse. Que sans ressentir, je persévère. Que ma foi ne dépende pas des circonstances, mais de ta voix, de ta parole, de ta promesse. Conduis aussi mes priorités aujourd'hui, Seigneur, car il est facile de se perdre dans le tumulte des tâches. Facile de gaspiller mon énergie dans ce qui n'édifie pas. Apprends-moi à dire non à ce qui me vole de toi, à ne pas me surcharger au point de m'épuiser spirituellement. Donne-moi la sagesse d'équilibrer le travail et le repos, l'action et l'être. Que je ne sacrifie pas l'essentiel sur l'autel de l'urgence. Que je ne troque pas ta présence contre une productivité stérile. Et lorsque, à la fin de la journée, je regarderai en arrière, que je vois que je n'ai pas marché seul. Que chaque décision, chaque pas, chaque parole ait été guidée par ta main. Que même dans les heures difficiles, tu étais là. Que même lorsque je ne t'ai pas perçu, tu m'as gardé. Et alors, en fermant les yeux le soir, je pourrais te remercier, non seulement pour ce que j'ai vécu, mais pour comment je l'ai vécu, guidé, protégé, conduit par toi. C'est pourquoi je prie
je crie, je supplie, de tout mon cœur, car je sais que tu écoutes. Et je sais que lorsque je prie avec foi, le ciel se met en mouvement. Des anges sont envoyés, des portes s'ouvrent, des cœurs s'inclinent, des chemins sont préparés. Non parce que je le mérite, mais parce que tu es bon. Et ta bonté ne faillit jamais. Au nom de Jésus, mon Sauveur, mon berger, ma direction sûre. Amen. Aujourd'hui, je me prosterne encore une fois devant toi, car mon âme a besoin de se reposer sur quelque chose qui ne change pas. Elle a besoin de se souvenir de ce qui est éternel. Car même si le matin est né beau, le cœur ne se réveille pas toujours léger. Parfois, il porte le poids des jours passés, des rêves perdus, des douleurs qui se répètent, des peurs qui s'installent silencieusement. Et c'est pour cela que je viens à toi, car je sais que tu es le roc, quand tout autour ressemble à du sable. Seigneur, tu sais qu'il n'est pas facile de garder la foi lorsque les vents soufflent en sens inverse, quand les prières semblent rester sans réponse, quand le temps passe et que rien ne change, quand tout en nous crie des solutions, mais que le ciel semble rester silencieux. Tu sais, Père, que parfois la foi se fatigue, mais même fatiguée, elle persiste. Même affaiblie, elle se plie. Même en pleurs, elle prie, car au fond, elle sait que tu es encore là. Je crois, Seigneur, même sans voir tout ce que j'espère, même sans comprendre ce que je vis, je crois. Non pas parce que les circonstances me convainquent, mais parce que ta parole demeure. Elle ne ment pas, elle ne faillit pas. Elle est comme une lampe qui reste allumée même pendant la nuit la plus longue. Et même si je traverse la vallée, je sais, tu es avec moi. Tu as dit que dans le monde, nous aurions des tribulations, mais que nous devions avoir du courage, car tu as vaincu le monde. Jean chapitre 16, verset 33. Et si tu as vaincu, alors moi aussi je vaincrai, non pas par mes propres forces, mais par ta grâce. Car ta victoire est mon héritage, ta croix est ma rédemption, ta résurrection est mon espérance. Aujourd'hui, Seigneur, je veux le déclarer, mon espérance est vivante, car elle ne repose pas sur des promesses humaines, mais sur tes promesses éternelles. Et tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour changer d'avis. Nombre, chapitre 23, verset 19. Ce que tu as promis, tu l'accompliras. Même si cela semble tarder, même si mes yeux ne voient encore rien, tu es déjà en train d'agir. Seigneur, je te l'avoue, parfois, la peur tente de m'envahir. Peur de l'avenir, peur de l'échec, peur de perdre ce que j'ai déjà acquis, peur de ne pas pouvoir supporter ce qui vient. Mais lorsque ces peurs surgissent, je me souviens. Ton amour parfait chasse toute crainte. Première lettre de Jean chapitre 4, verset 18. Et c'est dans cet amour que je me réfugie maintenant. Un amour qui ne dépend pas de mes performances. Un amour qui m'accueille même quand je suis faible. Un amour qui me couvre lorsque tout le reste échoue. Oui, Père, c'est dans cet amour que je veux m'ancrer aujourd'hui. Car il n'y a pas de douleur qu'il ne puisse consoler, pas de perte qu'il ne puisse racheter, pas de temps qu'il ne puisse restaurer, pas de cœur qu'il ne puisse reconstruire. Même si tout autour de moi crie que c'est la fin, ta voix me dit « Voici, je fais toutes choses nouvelles ». Apocalypse, chapitre 21, verset 5. Et c'est sur cette parole que mon âme s'appuie. Même dans la souffrance, Seigneur, je crois qu'il y a un but. Même dans la douleur, je sais que tu es en train de former quelque chose en moi. Peut-être que je ne le comprends pas maintenant. Peut-être que je ne le comprendrai jamais entièrement. Mais malgré tout, je te ferai confiance. Car tes pensées sont plus élevées que les miennes. Et tes chemins sont meilleurs que ceux que j'aurais choisis pour moi. Ésaïe chapitre 55, verset 9. Donne-moi la foi, Seigneur, pour avancer même sans garantie visible. La foi pour continuer à prier, même sans réponse immédiate. La foi pour me relever et continuer, même lorsque mon âme veut s'arrêter. La foi pour attendre avec patience, même quand le temps s'étire. Une foi qui ne cède pas, une foi qui résiste, une foi qui fleurit dans le désert, une foi qui te reconnaît même au cœur de la tempête. Seigneur, je sais que les larmes ont leur temps, et qu'elles ne sont pas un signe de faiblesse, mais d'humanité. Et je sais que tu les recueilles, une par une. Comme le dit ta parole,
tu les notes dans ton livre. Psaume 56, verset 8. Aucune ne se perd, aucune n'est vaine. C'est pourquoi, même lorsque je pleure, je peux avoir confiance que tu es proche. Car tu es proche de ceux qui ont le cœur brisé, et tu sauves ceux dont l'esprit est abattu. Psaume 34, verset 18. Aujourd'hui, Père, je te remets toutes mes douleurs, celles que l'on voit et celles que personne ne voit. Je te remets les déceptions que j'ai tues, les questions sans réponse, les prières encore silencieuses, les promesses non encore accomplies. Je te remets les pourquoi qui me visitent la nuit. Et par-dessus tout, je te remets ma foi, non comme quelqu'un qui doute, mais comme quelqu'un qui croit que tu la fortifieras. Je veux regarder aux promesses et non aux problèmes. Je veux me rappeler que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains chapitre 8, verset 37. Je veux me souvenir que rien ne pourra me séparer de ton amour, ni la tribulation, ni l'angoisse, ni la persécution, ni la disette, ni le danger, ni l'épée, ni aucune douleur. Romains chapitre 8, versets 38 à 39. Car si le Seigneur est avec moi, qui sera contre moi? Si le Seigneur est à ma droite, je ne serai pas ébranlé. Si le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Et même si tout me manque, si j'ai ta présence, alors j'ai tout ce dont j'ai réellement besoin. Père, renouvelle aujourd'hui mon espérance, l'espérance qu'il y a guérison, l'espérance qu'il y a des portes ouvertes, l'espérance que l'impossible peut devenir possible, l'espérance que je verrai encore des promesses accomplies, que je chanterai encore des chants de victoire, que je dirai encore « Jusqu'ici, l'Éternel m'a secouru ». Premier livre de Samuel, chapitre 7, verset 12. Même si aujourd'hui je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal. Car tu es avec moi, ta houlette me guide, ton bâton me rassure. Psaume 23, verset 4. Et juste devant, au moment juste, je verrai qu'une table est dressée pour moi, face à mes ennemis. Tu oindras ma tête d'huile, et ma coupe débordera. Tu es un Dieu qui change les histoires, qui transforme les pleurs en danse, les cendres en beauté, le deuil en vêtements de louange. Ésaïe chapitre 61, verset 3. C'est pourquoi, même dans la douleur, je déclare, je te fais confiance. Même quand je ne comprends pas, j'espère. Même quand je ne vois rien, je crois. Même quand tout dit non, je continue de dire, tu es mon Dieu. L'espérance que j'ai en toi n'est pas une espérance vide. Elle est vivante, elle est ferme, elle est sûre, comme une ancre pour l'âme. Hébreux chapitre 6, verset 19. Car elle repose sur qui tu es, et non seulement sur ce que tu fais. Et même si tout m'est enlevé, je dirai encore, le Seigneur est mon Dieu, et en lui j'espère. Alors, Père, fortifie ma foi. Touche maintenant, de ta main douce, les zones affaiblies. Guéris ce qui saigne encore. Restaure ce qui est fatigué. Relève ce qui se croyait déjà vaincu. Souffle sur moi un souffle nouveau. Et si possible, utilise même ma douleur pour te glorifier. Et lorsque ce jour s'achèvera, que je puisse dire, j'ai vécu par la foi, que je puisse m'endormir en sachant que je t'ai honoré, même sans toutes les réponses, que j'ai été fidèle, même au milieu des combats, que j'ai marché avec espérance, même sans voir la ligne d'arrivée, car celui qui a promis est fidèle. Oui, Seigneur, tu es fidèle, en toute saison, en toute circonstance, dans tout processus. C'est pourquoi je te loue, je t'attends, je te fais confiance. Et je te remercie, non seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Au nom de Jésus, mon réconfort dans l'affliction, mon rocher au milieu de la tempête, mon espérance vivante. Amen. Seigneur, mon Dieu, maintenant que le soleil commence à s'élever dans le ciel, maintenant que mes yeux se sont habitués à la lumière du jour et que mon âme a été réchauffée par ta présence, me voici à nouveau, avec le cœur apaisé et l'esprit incliné. Je ne viens pas pour te demander encore quelque chose, Père. Je viens pour te remercier, profondément, sincèrement, avec tout l'amour qui habite en moi. Merci de m'avoir permis d'arriver jusqu'ici, de m'avoir soutenu dans cette prière, de m'écouter,
même dans le silence, de m'envelopper, même lorsque je me suis égaré, de m'appeler par mon nom et de me rappeler que je suis à toi, que je t'appartiens, même lorsque je me sens loin de tout. Merci pour ta fidélité, qui ne faillit jamais, pour ton amour qui ne change pas, pour ta grâce qui m'accompagne même lorsque je ne l'aperçois pas. Seigneur, en ce moment, mon âme se repose, non pas parce que tout est résolu, mais parce que tu es avec moi. Et ta présence change tout. Elle ne supprime pas les défis, mais elle me fortifie pour les affronter. Elle n'empêche pas les larmes, mais elle me console dans chacune d'elles. Ta présence n'annule pas le chemin, mais elle me soutient à chaque pas. Et c'est cela qui fait toute la différence entre simplement exister et vivre avec toi. Père, je ne veux pas seulement commencer la journée avec toi. Je veux la vivre entière en ta présence. Je veux que chacune de mes décisions te soit consacrée. Que chaque parole, chaque geste, chaque choix porte quelque chose du ciel. Que ceux qui me verront aujourd'hui perçoivent quelque chose de différent. Non pas parce que je suis spécial, mais parce que tu es en moi. Que ma démarche reflète ta lumière. Que ma voix soit l'écho de ta vérité. Que mon cœur soit accordé au tien. Et c'est pourquoi, maintenant, je te consacre cette journée, entièrement, sans réserve. Pas seulement les grandes décisions, mais aussi les détails, les pauses, les rencontres, les tâches simples, les conversations rapides, les longues heures, tout. Je te remets ce temps que tu m'as donné, ce jour qui est un don de ta grâce, comme une offrande rendue à un Père d'amour. Utilise, Seigneur, ce jour comme tu le veux. Qu'il te glorifie, qu'il serve ton dessein, qu'il devienne louange. Je te consacre aussi ce que je suis, mes intentions, mes pensées, mes sentiments, mes projets, mes désirs, mes peurs, ce que je comprends de moi et ce que j'ignore encore. Tout ce que je suis, et même ce que je crois être sans l'être vraiment, je le dépose devant toi. Façonne-moi, Père, transforme-moi. Fais de moi une créature nouvelle chaque matin. Donne-moi un cœur qui te désire par-dessus tout et une intelligence qui te fait confiance, même quand elle ne comprend pas. Je veux être un vase entre tes mains, un vase qui ne résiste pas au potier, qui se laisse refaire si nécessaire, qui ne s'endurcit pas, ne se fissure pas par orgueil, ne se souille pas. Donne-moi la pureté, Seigneur. Donne-moi l'humilité. Donne-moi la soif de la sainteté. Donne-moi la faim de ta voix. Ne me laisse pas m'installer dans une foi tiède. Insuffle en moi un désir constant de te chercher, de te connaître davantage, de t'aimer plus profondément. Que ce ne soit pas juste un jour de plus sur le calendrier. Que ce soit un jour marqué par ta présence. Un jour qui participe à ma transformation continue. Un jour où je deviens plus semblable à Jésus, dans mes paroles, mes attitudes, mes réactions, ma façon de voir et de traiter les autres. Enlève en moi tout schéma qui ne te glorifie pas. Ôte ce qui ne vient pas de ton cœur. Plante ton caractère en moi. Et si à un moment de la journée je t'oublie, si la hâte me distrait, si la douleur me fait vaciller, si l'orgueil veut parler plus fort, si la fatigue veut me faire taire, rappelle-moi à toi, murmure mon nom, ramène-moi par ton amour, ne permets pas que je m'éloigne, fais brûler mon cœur à nouveau, comme sur le chemin d'Emmaüs, quand ta présence nous embrase sans que nous le réalisions tout de suite. Luc chapitre 24, verset 32. Brûler d'amour pour toi, voilà mon désir, Seigneur. Et même si je traverse des moments difficiles aujourd'hui, je te louerai encore, car ma reconnaissance ne dépend pas des circonstances, elle repose sur qui tu es. Tu es bon, toujours bon, même quand je ne comprends pas tes voies, même quand les promesses semblent lointaines, même quand ta réponse est le silence. Je te louerai tout de même, je te bénirai tout de même, je te servirai tout de même. Merci, Seigneur, pour ce que tu as déjà fait pour moi, pour ce que tu as déjà guéri, pour ce que tu as déjà libéré, pour ce que tu as déjà restauré. Mais je te remercie aussi, avec foi, pour ce que tu vas encore accomplir, pour ce que je ne vois pas encore, mais que je reçois déjà en esprit, pour ce que je ne comprends pas encore, mais en quoi je me confie, pour la porte qui ne s'est pas encore ouverte,
mais que je crois déjà en train de s'ouvrir. Et si ma foi faiblit à un moment donné, prends ma main. Apprends-moi à marcher sur les eaux, à croire au-delà de l'impossible, à espérer avec une espérance vivante. Ne laisse pas mon cœur se remplir d'angoisse, ni mes yeux se fixer sur ce qui est éphémère. Apprends-moi à voir plus loin, à regarder avec les yeux de la foi, à me reposer dans les promesses éternelles qui ne faiblissent pas et ne périssent pas avec le temps. Transforme-moi sans cesse, Seigneur. Je ne veux pas stagner. Je ne veux pas devenir quelqu'un de résigné dans sa foi. Donne-moi un cœur sensible à ta voix. Renouvelle-moi de l'intérieur. Que je ne me contente pas d'une spiritualité superficielle. Conduis-moi plus profondément, plus près, plus haut. Conduis-moi dans ce lieu où seuls ceux qui ont faim de toi veulent aller. Et même si ceux qui m'entourent ne comprennent pas mon chemin, même si je marche sur des routes inconnues, je continuerai, car je te fais confiance. Tu es ma direction, tu es mon abri, tu es mon rocher. En toi sont cachés mes jours, et dans tes mains se trouve ma vie, mon avenir, mon destin. Aujourd'hui encore, je te choisis. Je choisis de te servir. Je choisis de t'aimer. Je choisis de vivre pour toi, même sans tout comprendre, même sans rien contrôler, même sans avoir toutes les garanties humaines. Je choisis de te confier ce que je suis et ce que j'ai. Et je dis avec foi, que ta volonté soit faite. Aujourd'hui, maintenant, en moi, à travers moi. Je termine cette prière avec un cœur serein, non pas parce que tous les problèmes ont disparu, mais parce que tu es avec moi. Et là où tu es, il n'y a pas de place pour le désespoir. Il y a la foi, il y a la paix, il y a cette certitude que tout, absolument tout, concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Romains chapitre 8, verset 28. Oui, je t'aime, Seigneur. Pas d'un amour parfait, mais d'un amour sincère. Un amour qui veut grandir, qui veut te plaire, qui veut se donner davantage chaque jour. Reçois cet amour imparfait et fais-en un autel. Un autel où toute ma vie soit une offrande d'adoration. Aujourd'hui, je sors de cette prière avec un but. Vivre pour ta gloire. Vivre comme quelqu'un qui a été trouvé, transformé, guéri, envoyé. Vivre comme quelqu'un qui ne marche pas seul, comme quelqu'un qui sait où il va, comme quelqu'un qui porte en lui une promesse vivante. Alors, Seigneur, reçois encore une fois ma gratitude, ma louange, ma confiance, ma vie, ma journée, au nom de Jésus, le nom qui me sauve, le nom qui me guide, le nom qui me donne la paix. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je t'ai offert ma journée, mon âme, ma gratitude, et que je t'ai consacré tout ce que je suis et tout ce que je ferai, je viens à toi une fois de plus, non pour moi, mais pour les autres. Je viens comme quelqu'un qui croit au pouvoir de l'intercession. Comme quelqu'un qui a déjà goûté à ta compassion, et qui maintenant crie pour ceux qui, peut-être, n'ont même pas la force de te chercher aujourd'hui. Seigneur, tandis que je suis ici, dans cet espace de prière, tant de cœurs en ce moment même se brisent à travers le monde. Il y a des larmes qui tombent en silence. Il y a des gémissements que toi seul entends. Il y a des douleurs si profondes qu'aucune langue humaine n'est capable de les exprimer. Et c'est pour cela que je viens, Père, intercéder, déposer devant ton trône les noms, les visages, les histoires qui m'entourent, et même celles que je ne connais pas, mais que toi, tu connais parfaitement. Aujourd'hui, Seigneur, je te demande, regarde ceux qui sont dans le besoin, ceux qui se sont levés ce matin sans savoir comment nourrir leurs enfants, ceux qui luttent contre la pénurie, l'injustice, le chômage, l'humiliation, ceux qui vivent dans le manque, non seulement de pain, mais aussi de dignité, ceux qui errent dans les couloirs des institutions publiques, cherchant une aide, une allocation, un soulagement, ceux qui vendent le peu qu'ils ont pour survivre un jour de plus. Tu es le Dieu qui entend le cri du pauvre. Tu ne méprises pas celui qui lève les yeux vers toi. C'est pourquoi je te supplie, pourvois, Seigneur. Lève-toi de ton trône avec des ressources, des stratégies, des connexions, des portes ouvertes. Touche les cœurs qui peuvent être une réponse à une prière. Multiplie l'huile dans les cruches,
les poissons dans les mains des humbles, les pièces dans les poches vides. Apporte l'honneur là où il y a eu la honte. Apporte la justice là où il y a eu le mépris. Apporte la fraîcheur là où règne le désespoir. Seigneur, j'intercède aussi pour les malades. Pour ceux qui aujourd'hui se battent contre la douleur, contre des diagnostics sombres, contre des traitements longs et épuisants. Pour ceux qui sont à l'hôpital, sur des lits froids, sentant le temps passer trop lentement. Pour ceux qui souffrent de maladies invisibles, comme la dépression, l'anxiété, la détresse chronique. Pour ceux qui ont perdu l'éclat du regard à cause d'un corps qui ne répond plus comme avant. Tu es le Dieu qui guérit. Tu es Jéhovah Rapha, le Seigneur qui restaure. Et je te supplie, avec foi et avec amour, étends ta main sur les malades. Touche là où la médecine ne peut plus rien. Restaure les organes, fortifie les systèmes, régénère les tissus, réaligne ce qui est désordonné. Mais surtout, Seigneur, touche l'âme de celui qui souffre. Que la guérison ne soit pas seulement physique, mais complète, corps, âme et esprit. Que le malade ressente ta présence dans la chambre, dans le couloir de l'hôpital, dans la solitude de la tente. Que ton Saint-Esprit souffle la paix là où il y a la peur. Et si ce n'est pas ta volonté de guérir maintenant, alors je te demande, console, donne la grâce de supporter, donne un sens au processus, apporte de la douceur au chemin. Car je sais qu'au cœur même de la maladie, tu n'abandonnes pas. Tu ne détournes pas ton regard, tu es un Dieu présent dans la douleur. Et là où la douleur demeure, ta grâce abonde encore davantage. Seigneur, aujourd'hui je te présente aussi les endeuillés, ceux qui ont récemment perdu un être cher, et ceux pour qui le deuil est toujours aussi vif qu'au premier jour, ceux qui n'ont pas pu dire au revoir, ceux qui ont enterré non seulement un corps, mais aussi une partie de leur cœur, ceux qui se réveillent avec un vide à leur côté, ceux qui errent, car la personne qui les guidait n'est plus là. Tu es le Dieu de la consolation, et je te demande, Seigneur, accueille les cœurs qui pleurent, essuie les larmes devenues routinières, remplis les vides par ta présence. Rappelle-leur que la mort n'est pas le dernier mot, qu'en toi, il y a la promesse d'un rendez-vous, qu'en toi, même le deuil peut refleurir en espérance, que la nostalgie ne durera pas toujours, car l'éternité avec toi viendra. À ceux qui se sentent seuls dans leur perte, donne une compagnie. À ceux qui se sont isolés dans la douleur, offre une étreinte. À ceux qui se sont figés dans le temps, donne de nouveaux pas. Et si les souvenirs reviennent aujourd'hui, car ils reviendront, qu'ils soient doux et non amers, qu'ils soient mémoire d'un amour vécu et non prison d'un passé révolu. Je te supplie aussi pour ceux qui sont perdus, perdus dans la drogue, dans les dépendances, dans les liens du péché, perdus dans des relations toxiques, dans des promesses vides, dans les mensonges du monde, perdus dans les philosophies humaines, les doctrines confuses, les distractions du système, perdus en eux-mêmes, sans savoir qui ils sont ni où aller. Seigneur, sauve-les, va jusqu'à eux, descends jusqu'au fond du puits, s'il le faut, va dans l'ombre du carrefour, dans la cellule, dans la rue, jusqu'à l'autel profané. Va là où je ne peux pas aller, là où aucune de mes paroles ne peut atteindre, mais où ton esprit peut. Appelle-les par leur nom, brise leur orgueil par ton amour, déchire les vêtements du mensonge, brise les chaînes, libère-les par ta puissance. Sauve, Seigneur, sauve les enfants rebelles, sauve les maris au cœur dur, sauve les épouses blessées, sauve les jeunes perdus, sauve les aînés oubliés, sauve ceux qui se moquent de la foi, sauve ceux qui sont épuisés d'essayer, sauve ceux qui t'ont connu, mais se sont éloignés, sauve ceux qui ne t'ont jamais entendu. Sauve, Père, par amour pour ton nom, par amour pour ton Fils, par amour pour la croix. Lève des missionnaires, des évangélistes, des intercesseurs. Utilise qui tu veux. Envoie ta parole comme une flèche précise. Que les cœurs de pierre deviennent de chair, que les yeux aveugles revoient, que les oreilles sourdes entendent de nouveau l'appel de la grâce. Car je crois, nul n'est trop loin pour que tu ne puisses le rejoindre. J'intercède aussi, Seigneur, pour ceux qui luttent en silence, ceux qui sourient mais sont brisés,
ceux qui travaillent, mais sont à bout, ceux qui se taisent, pensant que personne ne les comprendrait, ceux qui cachent leur douleur derrière l'humour, ceux qui sont au bord de l'effondrement émotionnel, ceux qui ont presque abandonné, mais pas encore. Soutiens-les, Seigneur. Montre qu'il y a encore de l'espoir, qu'il y a un Dieu qui voit, qu'il y a une main tendue, qu'il est encore temps de recommencer, que cela vaut toujours la peine de se battre, qu'il n'est pas trop tard, que tu as un plan, même pour les jours gris. Et enfin, Seigneur, je te demande de m'utiliser. Fais de moi un intercesseur constant, que je ne prie pas seulement pour moi, mais pour les autres, que je ne me referme pas sur mes problèmes, mais que j'ouvre les yeux sur ceux qui souffrent autour, que je sois la réponse à une prière, que j'apporte la consolation, le pain, la parole, l'affection, la compassion, que ma vie soit un pont et non un mur, que mon intercession aujourd'hui soit montée vers toi comme un encens, que mes cris aient touché ton cœur, que mon amour pour les autres te soit agréable, car c'est ce que Jésus nous a enseigné. Aimer comme il nous a aimés, et aimer, c'est prier. Aimer, c'est porter la douleur de l'autre dans son cœur. Aimer, c'est se soucier. Aimer, c'est agir. Et je veux apprendre cet amour. C'est pourquoi, Seigneur, je termine cette intercession avec foi. Convaincu que le ciel se meut lorsqu'un juste prie. Convaincu que des anges sont envoyés, que des chaînes sont brisées, que des vies sont atteintes. Convaincu que la prière fervente du juste a une grande efficacité. Jacques, chapitre 5, verset 16. Reçois, Père, ce cri, utilise-le pour transformer des vies. Et si une seule d'entre elles est sauvée, guérie, restaurée, que toute la gloire te revienne. Au nom de Jésus, l'intercesseur fidèle, le bon berger, le sauveur des perdus. Amen. Seigneur, mon Dieu, maintenant que le cœur a été purifié par le repentir, édifié par ta parole, fortifié par ta présence et élargi par l'intercession, maintenant, je ne veux qu'une chose, te louer, sans hâte, sans routine, mais avec un cœur débordant, avec une âme en révérence, avec les yeux ouverts pour te percevoir dans ce que j'avais l'habitude d'ignorer. Aujourd'hui, Seigneur, je te loue pour ta création, pour tout ce qui sort de tes mains et chante ta gloire, pour le ciel qui s'étend sans fin, comme une tapisserie vivante, brodée de lumière, de mouvement et de mystère, pour le bleu profond du matin, pour l'or de l'après-midi, pour le silence étoilé de la nuit. Chaque détail parle de toi, chaque couleur, chaque forme, chaque cycle qui se répète sans faillir, révèle ta fidélité. Je te loue pour les nuages qui glissent paisiblement, comme des pensées célestes, pour le vent qui souffle, parfois doux, parfois fort, comme ton esprit qui souffle où il veut, pour le soleil qui se lève sans être poussé, pour la lune qui gouverne la nuit sans bruit, pour l'équilibre parfait des jours et des saisons, pour les marées, pour les temps. Comment ne pas voir ta signature en tout cela? Je te loue pour les montagnes, qui semblent porter des secrets anciens et qui élèvent ta majesté, pour les rivières qui traversent la terre et chantent avec leurs eaux vivantes, pour les arbres qui se courbent sous le vent et lèvent leurs cimes comme des prières, pour la mer qui gronde, qui s'apaise, qui bouge et qui t'obéit, pour chaque fleur qui s'ouvre sans précipitation, pour chaque feuille qui tombe en son temps, pour chaque graine qui meurt pour ensuite vivre. Tout proclame ta gloire. Comme le dit le psalmiste, les cieux racontent la gloire de Dieu et le firmament proclame l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et aujourd'hui, Seigneur, je m'unis à cette création, comme une voix de plus qui s'élève pour t'adorer, comme une vie de plus qui existe grâce à ta bonté, comme un être de plus qui respire parce que tu as soufflé la vie en moi. Je te loue pour les petites choses qui m'entourent et que je néglige souvent, pour le chant des oiseaux qui annoncent le matin comme des prophètes de joie, pour la rosée qui couvre les champs, comme un baiser frais venu du ciel, pour l'odeur du café qui monte de la cuisine, rappelant que la vie continue, qu'il y a encore une routine, qu'il y a encore du temps, pour le contact de l'eau fraîche sur le visage, pour le vêtement qui réchauffe, pour le lit qui a accueilli mon sommeil. Je te loue pour chaque miracle quotidien qui est devenu habitude, mais qui demeure un miracle, pour chaque battement de mon cœur,
pour chaque cellule qui œuvre en silence, pour chaque inspiration qui entre dans mes poumons et me permet d'avancer. Je te loue pour le sang qui circule en moi, sans que je le commande, pour les muscles qui bougent, pour la voix que je peux utiliser pour te louer, pour l'esprit qui réfléchit, pour la mémoire qui me permet de me souvenir de toi. Tu es le Dieu de tout ce qui est grand et de tout ce qui est minuscule, de tout ce que le télescope peut atteindre et de ce qu'aucun microscope ne peut voir. Tu es Seigneur de l'infini et de l'imperceptible. Chaque étoile qui brille à des années-lumière le fait sur ton ordre. Chaque cellule qui se divise dans le sein maternel le fait sous ton regard. Chaque animal caché dans les forêts lointaines, chaque poisson dissimulé dans les profondeurs marines, chaque insecte jouant son rôle dans l'écosystème, tout obéit, tout te glorifie. Je te loue pour les œuvres invisibles, pour toutes les fois où tu m'as délivré et que je ne l'ai même pas su, pour les noms qui m'ont donné la vie, pour les détours qui m'ont sauvé, pour les retards qui m'ont protégé, pour les portes qui ne se sont pas ouvertes et qui m'auraient détruit si elles l'avaient fait, pour les connexions qui ne se sont pas faites, pour les appels qui n'ont pas eu lieu, pour les rencontres qui n'ont pas eu lieu et qui, dans ta sagesse, ont été évitées. Je te loue pour ta patience, pour chaque fois où je t'ai mal attendu, et toi, tu m'as attendu avec tendresse, pour chaque moment où je t'ai troqué contre des distractions et qu'en revenant, j'ai trouvé tes bras ouverts. Je te loue pour ne jamais me forcer, mais toujours m'appeler, pour me corriger avec amour, pour me restaurer sans m'exposer, pour m'enseigner lentement à mon rythme, pour ta miséricorde qui se renouvelle comme l'aurore et qui me soutient même quand je suis incapable de me soutenir moi-même. Je te loue pour les bénédictions visibles, pour la famille qui me reste, pour les amitiés sincères, pour la nourriture sur la table, pour le toit au-dessus de moi, pour le travail, même difficile, pour l'école, pour le corps, pour la santé, pour l'Église, pour l'Évangile, pour la liberté de t'adorer, pour le temps, pour le pardon, pour la croix, pour la résurrection, pour Jésus, pour tout. Je te loue, Seigneur, non seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es, pour ta sainteté qui ne peut être souillée, pour ta justice qui est parfaite, pour ta bonté qui dépasse toute compréhension, pour ta beauté qui se trouve en toutes choses, pour ton nom qui est comme un parfum répandu, pour ton caractère qui est immuable, pour ta voix qui apaise les mers, pour ton toucher qui guérit les blessures, pour ton regard qui transperce mais accueille, pour ton amour qui vaut mieux que la vie. Et si tous les mots existants étaient rassemblés, ils seraient encore insuffisants pour te louer comme tu le mérites. Si tous les instruments de la terre jouaient ensemble, ils seraient encore faibles comparés à la symphonie céleste. Si toutes les voix humaines s'unissaient en un chœur infini, elles seraient encore petites face à ta majesté, car tu es infiniment digne. C'est pourquoi, Père, je te loue avec ce que j'ai, avec ce que je suis, avec ma voix, mon souffle, ma respiration, mon cœur, ma vie. Je te loue en ce jour, je te loue en ce matin, je te loue dans le secret, je te loue dans la routine. Je te loue quand tout va bien, et aussi quand rien n'a de sens, car ma louange ne dépend pas des saisons, elle naît de qui tu es. Et si un jour j'oublie, que la création me le rappelle, que le ciel me le rappelle, que la mer me le rappelle, que le vent me le rappelle, que la lumière du matin me le rappelle, que la nuit silencieuse me le rappelle, que chaque petit miracle me rappelle, Dieu est bon, Dieu est grand, Dieu est ici. Seigneur, reçois cette louange, comme un encens qui monte, comme un parfum agréable, comme une gratitude vivante, comme un amour qui respire, comme une offrande qui se renouvelle, et qu'elle monte jusqu'au ciel et atteigne ton trône, non parce que je mérite d'être entendu, mais parce que j'ai été créé pour t'adorer, parce que mon existence ne trouve son sens que lorsqu'elle te reconnaît. Aujourd'hui, Père, je choisis de te louer. Dans la fatigue, je te loue. Dans le silence, je te loue. Dans l'attente, je te loue.
En chemin, je te loue, et dans tout ce que je ferai, que mon cœur reste incliné, pour voir ta main dans la création et ta gloire dans les choses simples. Au nom de Jésus, celui par qui toutes choses ont été faites, et pour qui tout existe. Amen. Seigneur mon Dieu, après t'avoir loué pour ta création, après avoir contemplé tes œuvres et m'être incliné devant ta majesté, je tourne maintenant mon regard vers l'intérieur. Car, même si mon âme est remplie de révérence, je sais que je suis fragile. Je suis chair, je suis argile, je suis poussière qui respire par ta grâce. Et c'est pourquoi je viens à toi, Père, pour te supplier de me fortifier spirituellement. Seigneur, tu connais les chemins que j'emprunte. Tu sais combien de distractions m'entourent, combien de tentations se présentent, combien de voies cherchent à couvrir la tienne, combien de raccourcis paraissent plus simples, combien de pensées fausses essaient de se faire passer pour des vérités. Et même après tant de moments avec toi, je reconnais, je suis encore vulnérable. Alors je te demande ce matin, fortifie-moi, pas avec des forces humaines, pas avec de l'autosuffisance, mais avec la force qui vient d'en haut, avec la puissance de ton esprit en moi, cette force qui s'accomplit dans la faiblesse, la force qui a permis à des hommes simples de résister à un empire, qui a permis à des serviteurs d'affronter des lions, qui a permis à des prophètes de se lever devant des rois, qui a permis à des martyrs de chanter même en prison. C'est de cette force dont j'ai besoin, Père. Fortifie mon esprit, Seigneur. Garde mes pensées, qu'elles ne soient pas contaminées par le mensonge, que je ne prenne pas les suggestions de l'ennemi comme les miennes. Donne-moi le discernement pour reconnaître ce qui vient de toi et ce qui veut m'affaiblir. Accorde-moi la sagesse de déceler les pièges déguisés en bonnes opportunités. Donne-moi de la clarté quand mon esprit est assailli de doutes, de pression ou de séduction. Fortifie mon cœur, qu'il ne se perde pas dans des émotions désordonnées, qu'il ne s'éloigne pas de ta vérité par peur, par solitude ou par orgueil. Garde mon cœur, car de lui viennent les sources de la vie. Proverbe chapitre 4, verset 23. Qu'il reste intègre, même blessé, ferme, même éprouvé, qu'il ne se refroidisse pas face à l'indifférence, qu'il ne se corrompe pas devant le pouvoir, qu'il continue de battre pour toi, et seulement pour toi. Fortifie mes yeux, Seigneur, qu'ils voient avec pureté, qu'ils se détournent de ce qui souille, qu'ils perçoivent le péché avant qu'il ne devienne habitude, qu'ils voient au-delà des apparences, qu'ils regardent les gens avec miséricorde et non avec jugement, qu'ils voient la vie avec gratitude et non avec convoitise, que mes yeux ne me trahissent pas, mais me conduisent vers la sainteté. Fortifie mes oreilles, que j'entende ce qui vient de toi, que je sache me taire devant ce qui n'édifie pas, que je ne me nourrisse pas de commérages, de critiques ou de paroles amères, que je reconnaisse ta voix au milieu du vacarme du monde. Rappelle-moi que la foi vient de ce qu'on entend, et je veux entendre davantage de toi, davantage de ta parole, de ton esprit, de ta volonté. Fortifie ma bouche, Seigneur, que mes paroles ne soient donc pas des armes, mais des ponts, que je sache dire non quand il le faut, que je sache me taire quand c'est sage, que je sache encourager quand quelqu'un tombe, que je n'utilise pas ma langue pour blesser, manipuler ou me glorifier, mais pour te glorifier, pour parler vie, pour semer l'espérance, pour proclamer ta vérité avec amour. Fortifie mes mains, qu'elles soient pures, honnêtes, généreuses, que tout ce que je touche aujourd'hui soit fait avec droiture et dévouement, que mes mains ne soient pas entraînées vers la tromperie ni le péché, qu'elles servent, qu'elles aident, qu'elles bénissent. Et si je tombe, que mes mains soient les premières à se lever pour te rechercher à nouveau. Fortifie mes pieds, qu'ils ne s'égarent ni à droite ni à gauche, qu'ils demeurent sur le chemin étroit, même lorsqu'il semble plus ardu, qu'ils ne chancellent pas lorsque le sol est instable, qu'ils ne se précipitent pas vers le mal, qu'ils marchent selon la lumière de ta parole, lampe à mes pieds et lumière sur mon sentier. Psaume 119, verset 105. Et si un jour je trébuche, que ta main me soutienne. Fortifie mon âme, Seigneur. Donne-moi la résistance spirituelle, la résilience émotionnelle, la maturité pour supporter ce qui m'attend, la foi pour ne pas abandonner, l'espérance pour me relever quand tout en moi veut s'arrêter,
Le courage de rester intègre, même quand personne ne regarde. La fermeté de rester lumière quand tout autour est obscurité. Tu sais, Père, combien de fois je me sens fatigué. Pas seulement dans le corps, mais dans l'âme. Combien de fois je combats en silence contre des pensées que personne ne voit. Combien de fois je souris à l'extérieur, mais je mène des guerres à l'intérieur. Combien de fois je m'efforce de faire le bien, et pourtant je me sens petit, faible, insuffisant. Mais c'est justement dans ces moments que ta grâce me visite, que ta force m'enveloppe, que ton esprit me relève encore. Alors aujourd'hui, avant de sortir, avant de faire face au monde, revêt-moi de ton armure, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, les chaussures du zèle pour annoncer l'évangile de paix, le bouclier de la foi, le casque du salut, l'épée de l'esprit, qui est ta parole. Éphésiens chapitre 6, versets 13 à 17. Je ne veux pas sortir sans préparation. Je ne veux pas affronter le monde avec les forces de la chair. Je ne veux pas me fier à moi-même. Je veux dépendre totalement de toi. Je veux marcher la tête haute, mais le cœur incliné. Je veux résister au mal, oui, mais avec humilité, sachant que c'est toi qui me gardes. Je veux vaincre les tentations, pas avec froideur, mais avec amour pour toi, avec crainte respectueuse, avec conviction, avec courage. Seigneur, que je ne me disperse pas, que je ne me corrompe pas, que je ne devienne pas tiède, que je ne marchande pas mes principes, que je n'échange pas l'éternité contre un instant, que je ne vende pas mon identité pour des miettes, que je persévère, que je persévère, que je persévère. Si l'ennemi vient aujourd'hui avec ses séductions, donne-moi le discernement de voir au-delà du masque. S'il vient avec des accusations, rappelle-moi la croix. S'il vient avec la fatigue, renouvelle mes forces comme l'aigle. S'il vient avec des doutes, affermis-moi dans ta parole. S'il vient avec l'orgueil, enseigne-moi à m'incliner. S'il vient avec la peur, couvre-moi de ton amour. Et si je tombe, si je cède à un moment, si je trébuche en chemin, ne me laisse pas à terre. Relève-moi, Seigneur. Corrige-moi de ta main ferme et aimante. Restaure-moi. Apprends-moi à recommencer. Montre-moi que l'échec ne me définit pas, mais que ta grâce me reconstruit. Que le juste tombe 7 fois, mais toi, tu le relèves à chaque fois. Proverbe chapitre 24, verset 16. Fortifie-moi aussi contre la fatigue spirituelle, contre la routine de la prière froide, contre la superficialité de la foi, contre l'activisme religieux sans intimité réelle, contre une foi qui vit seulement des événements et non de la présence. Je veux résister à la tentation de vivre en mode automatique. Je veux garder vivant le feu du premier amour. Aujourd'hui, Père, je te supplie, garde mon esprit en feu. Garde mon cœur aligné à toi. Garde mes yeux fixés sur toi. Je ne veux pas vivre selon les circonstances. Je veux vivre selon la conviction, selon la vérité, selon ta présence. Et si la journée est difficile, que ma réponse soit la fidélité. Si elle est longue, que ma réponse soit la persévérance. Si elle est injuste, que ma réponse soit l'intégrité. Si elle est rude, que ma réponse soit la foi. Car tu ne m'as pas appelé à seulement survivre, mais à vaincre, à résister, à marcher dans la sainteté, à être sel et lumière, à impacter, à persévérer, à refléter ta gloire même sous la pression, à être une colonne dans le chaos, à prouver qu'il est possible de vivre droitement, non parce que je suis bon, mais parce que toi, tu es saint. Alors aujourd'hui, avant toute chose, je te demande, fortifie-moi, fortifie mon esprit pour que mon âme domine sur la chair, pour que ma foi triomphe du monde, pour que ma vie honore ton nom, au nom de Jésus, mon modèle, mon rocher, ma source de force. Amen. Seigneur, mon Dieu, en ce matin qui naît entre promesse et silence, je viens une fois de plus dans ta présence. Je ne viens pas par habitude, ni par obligation, mais parce que mon âme a soif de toi, car nul autre endroit ne m'apporte de repos. Nulle autre voix, nulle autre compagnie ne me donne ce que toi seul peux offrir. La paix qui dépasse toute intelligence et la joie qui ne dépend pas des circonstances. Père, la vie est remplie de bruit, et parfois ces bruits crient si fort qu'ils étouffent la paix en moi.
Il crie à travers les nouvelles, les factures, les pressions, les comparaisons. Les peurs surgissent de nulle part, les questions qui ne cessent jamais. Il crie sous forme de pensées rapides, d'angoisses cachées, d'inquiétudes déguisées en normalité. Et c'est pour cela qu'aujourd'hui, je me mets à genoux. Je me livre. Je me recueille. Je me prosterne. Non devant les problèmes, mais devant toi. Car je sais que la vraie paix ne vient pas de l'absence de conflit, mais de ta présence au milieu de la tempête. Comme cette nuit-là sur la mer de Galilée, quand tout semblait perdu et que tu dormais dans la barque. Aujourd'hui, Seigneur, je reconnais. Parfois, on dirait que tu es silencieux, mais cela ne signifie pas que tu n'es pas aux commandes. Tu es le Dieu qui calme les vents d'une seule parole. C'est pourquoi ce matin, je te supplie, apaise mon cœur, fais taire en moi toute confusion, éloigne cette anxiété déguisée en planification, dissipe l'agitation de mes pensées sans repos, apporte l'ordre là où règne le chaos intérieur, apporte le repos là où l'épuisement s'installe, apporte la paix là où règne la peur. Que ta paix, Seigneur, garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ, comme le dit ta parole. Philippiens chapitre 4, verset 7. Que cette paix, si profonde qu'elle dépasse toute compréhension humaine, envahisse chaque recoin de mon être. Que je la ressente comme un manteau doux, comme une étreinte venue du ciel, comme un murmure qui dit « Tout est entre mes mains. Je suis avec toi. N'aie pas peur. Aide-moi à ne pas courir après ce qui ne construit pas, à ne pas gaspiller mon énergie à vouloir contrôler ce que toi seul peux toucher. Apprends-moi à me reposer, non par paresse, mais par confiance. À te faire confiance, non parce que je comprends, mais parce que je te connais. À attendre, non parce que tout est clair, mais parce que je sais que tu ne faillis jamais. Seigneur, mon cœur s'agite souvent pour de petites choses. Je m'inquiète de ce que les autres pensent, de ce que je n'ai pas accompli, de ce que je n'ai pas encore vécu. Je me blâme, je me compare, je me fatigue. Mais aujourd'hui, je te demande, apprends-moi à voir avec tes yeux. Ôte de mes épaules le poids que je ne peux porter. Libère-moi de l'anxiété qui vole le présent par crainte de l'avenir. Que je vive l'instant avec gratitude, sachant que ton soin est quotidien, que ta grâce est suffisante et que ta fidélité se renouvelle chaque matin. Lamentation chapitre 3, versets 22 et 23. Oui, Seigneur, j'ai besoin de paix, non pas la paix que le monde donne, mais celle qui naît de la rencontre avec toi, celle qui ne chancelle pas face aux mauvaises nouvelles, celle qui ne dépend pas de la stabilité extérieure, celle qui vient du fait de savoir « Tu es mon Dieu, et tu es avec moi ». Mais je ne te demande pas seulement la paix, je te demande aussi la joie, car je sais que la vraie joie ne peut venir que de ton esprit. Une joie qui demeure même dans les moments difficiles, une joie qui fleurit même au milieu des larmes. Une joie qui ne repose pas sur des raisons passagères, mais sur une certitude éternelle. Tu m'aimes, tu me vois, tu me choisis chaque jour. Ravive en moi, Seigneur, la joie du salut. Psaume 51, verset 12. Que je ne m'habitue jamais au fait d'avoir été sauvé, pardonné, atteint par la grâce. Que je me souvienne chaque jour du prix payé pour moi, du sang versé, de l'amour qui m'entoure, et que cela suffise à me faire sourire, même quand le monde me donne des raisons de pleurer. Accorde-moi, Père, une joie débordante, qui contamine, qui illumine le regard, qui transforme ma façon de parler, de réagir, de marcher, qui me permet de vivre dans la légèreté même au milieu des responsabilités, qui me fait voir la beauté dans les détails, qui me redonne le rire, la simplicité de la foi, la légèreté du cœur. Et si aujourd'hui, je croise quelqu'un d'abattu, de triste, de vide, que la joie qui vient de toi soit perçue en moi comme un témoignage. Que l'éclat de mes yeux parle de ton amour, que mes paroles portent l'espérance, que ma présence communique la paix, que je sois un instrument vivant de ton contentement, non par mérite, mais par grâce. Seigneur, je sais qu'il y aura des jours difficiles, et peut-être que celui-ci en est un. Je sais que je n'aurai pas toujours envie de sourire, que parfois la douleur pèsera plus lourd que la légèreté de l'âme. Mais même dans ces jours-là,
Je veux avoir en moi quelque chose que le monde ne peut ôter, quelque chose qu'on ne peut acheter, ni mesurer, ni expliquer, quelque chose venu du ciel, la joie en toi. Comme l'a déclaré le prophète, même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de fruits dans la vigne, même si la récolte échoue et que les champs sont vides, malgré tout, je me réjouirai en l'Éternel, j'exulterai dans le Dieu de mon salut. Habacuc, chapitre 3, versets 17 et 18. Je veux vivre avec cette attitude. Je veux proclamer de tout mon être. Ma joie ne vient pas de ce que j'ai, mais de qui tu es. Et si tu es avec moi, alors j'ai déjà tout. J'ai déjà la paix. J'ai déjà une raison de me réjouir. Même quand tout dit non, ton amour continue de dire oui. Que aujourd'hui, mon âme reste sereine. Qu'aucune provocation ne me vole la paix. Qu'aucune parole malveillante ne m'arrache mon équilibre. Qu'aucune mauvaise nouvelle ne détruise mon contentement. Qu'aucune faute de ma part ne me fasse oublier qui tu es. Que ta présence soit mon refuge intérieur, ma source, mon abri, ma forteresse. Et si je trébuche, que je me relève dans la paix. Si je me trompe, que je demande pardon avec joie. Si je me fatigue, que je me repose en toi. Si je suis déçu, que je fasse confiance à ton temps. Si je suis attristé, que je trouve consolation dans tes bras. Père, je ne veux pas être contrôlé par mes émotions. Je veux être guidé par ton esprit. Je veux vivre avec modération, équilibre, douceur. Je veux être quelqu'un qui inspire confiance, qui respire la sécurité, qui porte en lui la paix du ciel. Car le royaume de Dieu n'est pas affaire de nourriture ou de boisson, mais de justice, de paix et de joie par le Saint-Esprit. Romains chapitre 14, verset 17. Fais de moi ce temple, cette demeure, ce reflet. Que le monde me voie comme une personne sereine, non pas parce qu'elle contrôle tout, mais parce qu'elle connaît celui qui tient tout entre ses mains. Qu'il voie en moi quelqu'un de joyeux, non parce que tout est parfait, mais parce qu'il sait en qui il croit. Qu'il voie en moi un cœur content, car il est enraciné dans ton amour. Seigneur, garde ma paix, garde ma joie, protège ce que ton esprit a planté en moi. Que les épines de la vie n'étouffent pas les fruits de ta présence. Que la course du quotidien ne vole pas la communion. Que les problèmes n'éteignent pas la gratitude. Que la routine ne prenne pas le dessus sur l'adoration. Et à la fin du jour, quand je me coucherai, que je puisse dire « Le Seigneur m'a soutenu. Le Seigneur m'a rempli de paix. Le Seigneur m'a donné la joie. » Que l'oreiller accueille une tête tranquille. Que le sommeil soit léger. Que le cœur soit en paix, car tu es le prince de la paix, le Dieu de la joie véritable, le Seigneur de la sérénité, le refuge inébranlable, le berger qui me conduit avec douceur, le Père qui m'aime sans fin. Et aujourd'hui, une fois encore, je me repose en toi, et je souris. Au nom de Jésus, mon Rédempteur, ma paix durable, ma joie vivante. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin, après t'avoir adoré, t'avoir confessé mes fautes, t'avoir supplié, m'être consacré à toi et m'être entièrement abandonné, je reviens maintenant devant toi pour réaffirmer, avec tout le poids et toute la légèreté que ta présence apporte, le but de mon existence. Je reviens avec une âme en silence, mais un cœur en feu. Je reviens avec conviction, avec désir, avec soif, avec des larmes qui montent sans que des mots ne soient prononcés. Car je le sais, Père, j'ai été créé pour toi. Je n'ai pas été créé pour courir après le vent, ni pour vivre dans des cycles sans fin, ni pour poursuivre des réalisations terrestres comme but ultime. J'ai été créé pour glorifier ton nom, pour te connaître et te faire connaître, pour t'aimer de toutes mes forces, pour marcher avec toi chaque jour, pour refléter ton caractère dans tout ce que je fais. J'ai été appelé des ténèbres à la lumière, non pour me cacher, mais pour briller de ta gloire. C'est pourquoi, Seigneur, aujourd'hui je te remets, une fois de plus, mon but. Non pas celui que j'ai dessiné pour moi, mais le tien. Non pas celui qu'on m'a promis, mais celui qui est écrit dans ton cœur. Non pas ce qui m'attire, mais ce qui te glorifie. Je renonce aux attentes humaines. Je défais les plans égoïstes. Je désarme mes volontés.
Je renonce aux illusions de grandeur et je déclare avec foi, avec humilité et avec vérité, j'existe pour accomplir ta volonté. Père, je veux que chaque pas que je ferai aujourd'hui soit enraciné dans la mission que j'ai reçue de toi. Je veux que chaque regard que je porterai, chaque parole que je prononcerai, chaque attitude que j'aurai soit le reflet de cet appel qui m'a saisi. Je ne veux pas être un simple visage dans la foule. Je ne veux pas vivre dans l'apparence. Je ne veux pas porter un nom sans en porter l'essence. Je veux être sel de la terre, lumière du monde, l'être vivante de ton amour, témoin de ton royaume. Apprends-moi à vivre pour ce qui a vraiment de l'importance. Apprends-moi à aimer comme Jésus a aimé, à servir comme il a servi, à pardonner comme il a pardonné, à marcher parmi les hommes comme quelqu'un qui appartient déjà au ciel, à être voix dans le désert, à être espérance là où tout semble aride, à être réponse là où il n'y a que des questions, à être étreinte là où règne la solitude, à être paix là où il y a du chaos, à être vérité là où il y a mensonge, à être vie là où tout semble mourir. Seigneur, je te réaffirme devant toi, je veux vivre pour la gloire de ton nom. S'il faut perdre pour que ton nom soit élevé, que je perde. S'il faut être humilié pour que le Christ soit vu, que je me courbe. S'il faut renoncer à des rêves, à des titres, à des privilèges, que tout soit laissé de côté, tant que je demeure en toi, tant que je t'obéis, tant que je te reflète. Que les dons que tu m'as donnés soient des instruments pour édifier et non pour m'élever. Que les talents que je porte soient utilisés avec crainte et respect. Que je ne me perde pas sur les scènes, au micro, dans les fonctions ou les succès. Que mon identité soit enracinée dans le fait d'être ton enfant et non dans le besoin de faire pour être vu. Que ma motivation soit l'amour. Que mes applaudissements viennent du ciel. Que ma récompense soit ta présence. Aide-moi à me souvenir que je suis ambassadeur de ton royaume, que je porte en moi un nom plus grand que le mien, que je parle au nom de celui qui est éternel, que je représente, même avec imperfection, le Christ parmi les hommes. Et c'est pourquoi, Seigneur, garde mon cœur, pour que je ne me corrompe pas, pour que je ne sois pas distrait, pour que je ne me perde pas dans l'activisme, pour que je ne me remplisse pas de moi-même, pour que je n'oublie jamais, ce n'est plus moi qui vis, mais Christ qui vit en moi. Galates chapitre 2, verset 20. Et si un jour j'oublie mon appel, que tu me rappelles à toi, que tu me confrontes avec amour, que tu me corriges avec grâce, que tu me ramènes au centre de ta volonté, même si c'est par un chemin de larmes. Car plus que faire, plus qu'accomplir, je veux demeurer en toi. Je veux être au centre de ta volonté, même si cela me coûte tout ce que le monde appelle réussite. Aujourd'hui, devant toi, je déclare, mon temps est à toi, mon corps est à toi, mes rêves sont à toi, ma voix est à toi. Mes jours t'appartiennent, mon travail est ta plateforme, ma maison est ton habitation, mes relations sont ton champ d'amour, mon histoire est ton livre ouvert, et ma fin, ma fin, sera pour toujours avec toi. Car en toi tout commence, en toi tout s'achève, et en toi tout trouve un sens. Alors, Père, si aujourd'hui je n'ai qu'une seule opportunité, qu'elle serve à glorifier ton nom. Si je croise seulement une âme assoiffée, que je la conduise à toi. Si je n'ai qu'une seule chance de briller, que ce ne soit pas pour moi, mais pour toi. Que ceux qui m'entourent voient quelque chose de différent, et que ce quelque chose soit ta présence vivante en moi. Si je sers, que ce soit avec joie. Si je souffre, que ce soit avec foi. Si j'enseigne, que ce soit avec humilité. Si je dirige, que ce soit avec amour. Si je dois me taire, que ce soit avec sagesse. Si je dois parler, que ce soit avec vérité. Et maintenant, Père, j'invoque ton Saint-Esprit, non seulement comme celui qui console, mais comme celui qui rend capable. Viens, Esprit de Dieu, et prends possession de tout mon être. Revêt-moi de puissance. Souffle sur moi le courage des apôtres. Déverse sur moi le feu des prophètes. La sagesse de ceux qui ont marché avec toi.
l'amour de ceux qui t'ont vu face à face. Remplis-moi de ton audace, de ta compassion, de ta vérité. Conduis-moi tout au long de cette journée. Amène-moi aux bons endroits. Mets les bons mots dans ma bouche. Guide mes pas avec précision. Ouvre des portes d'opportunité pour que ton nom soit connu. Ferme celles qui n'ont pas été ouvertes par toi. Incline mon cœur vers l'obéissance. Réveille en moi un profond sens de mission. Et si aujourd'hui je suis faible, que ta force me soutienne. Si je suis confus, que ta sagesse m'éclaire. Si je suis fatigué, que ton souffle me renouvelle. Si je suis silencieux, que ta présence me suffise. Car je ne veux vivre aucun jour sans être conscient que j'ai été appelé à un but plus grand. Je n'ai pas été sauvé pour rester assis. J'ai été sauvé pour servir. Je n'ai pas été choisi pour me cacher. J'ai été choisi pour briller. Et même si ma lumière est petite, qu'elle soit ferme, fidèle, constante, comme une bougie allumée dans l'obscurité d'un monde perdu. Aujourd'hui, Seigneur, je réaffirme devant le ciel et la terre, je t'appartiens. Et mon plus grand désir est d'accomplir la mission que tu m'as confiée. Même si je ne vois pas les fruits aujourd'hui, même si le chemin est sec, même si je me sens trop petit, j'irai, je ferai, j'obéirai. Et à la fin de la journée, en me couchant, que je puisse dire, Seigneur, j'ai accompli ce que tu m'as donné à faire. Même dans les petites choses, j'ai été à toi. Et que ce sentiment me remplisse, me calme et m'encourage pour demain. Car ma mission ne parle pas de moi, elle parle de toi. Ma vie n'est pas une affaire de succès, c'est une affaire de but. Mon histoire n'est pas une affaire de conquête, c'est une affaire d'obéissance. Mon objectif n'est pas le confort, c'est la fidélité. Ma gloire n'est pas dans les applaudissements, elle est dans ton sourire. Et si j'ai cela, Père, alors j'ai tout. Au nom de Jésus, mon exemple suprême, mon roi éternel, mon Seigneur et ma mission. Amen.